litum berta ke piatom pan choro lo a porpen nang litum dake bang thek ni litum pini kaningje nang je alam ke dokok ke la hello ningkan isi baga prang ningkan hini baga prang ilitum a Chief Minister Himanto Biswa Sarma ningje lo Karbiang long la pen di masa ophan ke autonomous state ki piakam avelo a thema itung ke super state si long at lo ili tu manang super state si long lo pulo amat a mini secretariat ki kim nam bang hasil jor ha bong o sena tu apa ki kim nam tu bang ke la pen non kahi no thu muchot le lo ili tum bokajan pen kasi toydun a MLA Dr. Numol Momit alang lige deputy speaker talo Assam Assembly lo atumi het alang li heno pik alam ningje ki pudam la pohelo chief minister ta Karbi Anglong ke super state lo pupuet ki putang do pu alang li pu lapen alang li baru chief minister ke alang li ke tribal kali apo alang li ningje ji meni alang li ke BJP leader chota na chief minister Assam chief minister alang li phangphung alam na ningje o alang li ningje ji meni sita alang li la mumina ke haya bang kaningje do na bang sige chok sel alang li ke garo monit iltum angbong scheduled tribe monit alang li ki pugela po hello Karbi Anglong di masa uphan ke autonomous state ki PG akam avil autonomous state apar si do thulo super state si do thulo lapen jong si autonomous state P2 det lote long to log lote la ke long tang ki the akit the super state bang ke ingbo to det pu loss pu si alang li pu la ke alang li ki lu ta ka che pe klang lo athema super state takali lake ilitum autonomous state sinang begela jong si super state po ante constitution long nat lo super state pu ke to ke do halo da ko autonomous state pu si do constitution pen am tan ke super state ta kim no dagi alang li lake deputy chief minister deputy speaker mandun det anda alang li ake chok che alam unconstitutional alam si alang li ganinge lapen unconstitutional chot kali ilitum tribe atum pan ka luksan kana hok yalam si alang li ganinge dun la sila alang li numol moment atumi ganinge la autonomous state long lote super state ke loss po alam kaninge ke autonomous ke autonomy ke loss po alam kaninge ke nitum condemn do alang li pan APHLC pen nitum condemn do lapen eson alam phere me eson sonni do rui bom lote do phur bom lote do elong eson bangke dolamara malasi area Dwarbaguri MSC area la abang chu golaghat ADCC panchayat election nang bi Karbi Anglong arlo golaghat ADC ke Karbi Anglong arlo ke DC kali alang li DC a power ave ante alang li phan DC pu pache krong si alang li phan panchayat election nang pa pibil alam ke liye bangke alang li phan dolamara malasi area anta district commissioner pache thang dat lo alam aku ke letho bangke golaghat ADC jong si malasi Dwarbag malasi dolamara area anta ADC lo pulo tangte halabang so area ke Karbi Anglong kalilo lahelo alam ni so dak bangke Karbi Anglong pen pon wang lo ante dak ADC la pen council atum dulirang rong ha la pen MLA atum MP atum ko pia ko si do clip lo alang itum ke do clip ke ni itum condemn lo lagi
Amit hang adet kaci Jordan. Karbi Anglong kaci Jordan. Lake Duar Baguria constituency bangla. Halapu Duaramla do tulang. Lake de votalang so dumlo. Punjaben ha Ogurian. Dalim bari Boksong kado kawe Boksong bote pilih lecot posipo akum an pilih. Laso area an panchayat election nang bila. Nang ibi kemat loma. Constitution na ting bengel ke Karbi Anglong lagi. Anke non DC nang mana bangai ko mada DC loma hamren ke dua DC kali West Karbi Anglong DC kali bangai. Hojai ke dua DCC Hojai DCC lapen Nogao DC lapen Morigao DC latum si election hada panchayat election nang bila. Constitution na ting pen latum DC aja ko mawe hada. Athe malake West Karbi Anglong pina. Seta non West Karbi Anglong arlo si Hojai DC, Nogao DC, Morigao DC si panchayat election nang ipi pulotan te alam ke le aron ating pen alam ke le ke halabang so area Karbi Anglong pen ponwang lo Hojai district pondet lo Nogao district pondet lo lapen Morigao district pondet lo seta Karbi Anglong West Karbi Anglong DC ta thang na ningje je haladak votalang so MLA ta thang na ningje je ili tuma council tu tuliram rong hang ke hai Omor Singh kiso alang litum in etheta ningje dunde etheta oppose dunde etheta tengkeng dunde lake nilitum condemn lo alang litum Karbi Anglong West Karbi Anglong ta East Karbi Anglong ta apart alang litum ka jor rakam claim bom lo lapen claim et lo seta ilitum apal pabang huamat pedoclip panchayat election si kedok puan si pucot panchayat election lo ti kedok seta jong si Karbi Anglong arlu pulate hamren na DCC claim nang ji seta hamren na DC ke claim ji aja kong ave athema itunge council area benak tribal area lage Sikh schedule area da panchayat election pe dune amat bangke ha area amat si la angkang isi amat si Hojai district Nogao district lapen Morigao district apan podai lake ilitum adet ki vir lo la ilitum kaita hala block 1 block 2 tang ho hala Meghalaya tang ho Nagaland border tang ho pusi kaita tipu lapu bangge Hojai district Nogao district Morigao district atumbang pon wang lo pugai Golaghat district la pon et la aja ka tumpu lo lake district ang bong pinake pulo yo district ang bong Assam arlo ke acha Assam arlo si itung Karbi Anglong ponwang lo ante itung autonomous state si kecuhang anta ande autonomous state ki nang PG kali area masih bang ponwang lo itung opia posi ke doklip ante rata tumta lage itum awareness ka via pot lo seta awareness mat lo pinangi ki pinangi ke MP MLA MSC atum, CEM atum, EM atum, CA la awareness ki pinangi alang litum pia pot rat atum man kapacinia kam claim de pia pot si tengkeng dun de la keni don la support condemn le. Number 3 aku do tulang hala palm oil Cupenta eri pape elong pape nang ne puse itum pupom le athema ilitum le alle ke doji takali along leta bang pon lap ji non nilitum arjulong lo palm oil ke Asia pan West Karbi Anglong ke Godrej company pan si PS lo along leta lapen pu East Karbi Anglong ke la posa Babaram de pan si Babaram de Patanjali pan si P2S lo pusin tum arjulong ante la ke Karbi Anglong ke chujor kalilang mala so council tum si sohidun det pusipu lapor lagi ni tum condemn lo non la so putak ini tum Vikram Hanse alang li chini tu peme alang li paningye tu kita nam thesia nang adek lang tumi dik Dr. Numol Mumin kaningje Karbi Anglong aphan ke hempre ki piat thek ta so selo athema University Medical College lahai long edlo lasi hempre ke nang nelo ko laso pot alang aning ke ho pentang kipuma matre Karbi Anglong arahan paching thur the nang putong kaning je lo nang likhin pen jong dak tha alang li aning ke ho pen
Karbi Anglong pajik tur sedat nang pusken ngelo lagi alangli ta schedule tribe le garo le lanta lan chok takalilang tum thengkur sing a family pen da che podun chat lang alangli ni tum ingtihem a sor pen da che podun chat lang anta nilitung ge separate hill state si hang tu alangli abang ya kacho yordun tu akam se claim alangli pulo university long lo pulo long li labang so university campus chotana a headquarters ka hasil cha lagi itum kalilang itum hang bom da nang pipe ilidum hang bom da nang pipe no anda university seta university Nogong district bhange university piat lo medical college ta university bhange piat lo baru medical college ke diputa nang pilo seta medical college university ke dosi dor club lo la state lo pute Nogong district ka state lo bonte Hojai district ka state lo bonte nitum la sona district le nang la pusona state le nitum hangali autonomous state under article 244A of the constitution se nitum ke hang lake nilitum la so numol mumin deputy speaker tulang alang liga ningje ke nitum condemn lo lage nitum check kroi dunde lage angke separate state ke hang atum ke asam chom do sita la bangso numol mumin ningje det pena phi nonason ka condemn do ninuta vi kopi pod la bange la numol mumin lailo nelipulo election ke hai ke BJP le ke hai gali bongo sena ben bihar sena si hai pudi nelipu 2022 ningkan election council election result ke klang ahut la pen la si asam adang sita nang chini dun lo la salam pangdak pun lo non ke kopia pose ilitum amunitum kaninggi hai hede bongo sena bihar sena pan kaphere apor lokti la organization asong atum anta do clip lo alang litum adet kache raiji along le kache raiji akhei kache raiji apan le dake do gali matro cholong nangi puchoranat lo hala jona achumi ke tok ason kupuson si wild pig apan ke nep na ima pahala dake tok ason chotanat lake ni litum lake ning du alam lo lake thot Karbi Anglong media house sumhan kachuro bajer tulo noni like jongdun thu kangtung bangke lahen lo itum Karbi Anglong along dame agro base pen itum menang ana khiti claim un sita da Karbi Anglong non itum claim bo makhiti nili paklang frui po one isi ke menai ke hanso mepik lason thak si pineapple lo parok jang phong da pulo la tamipik heso ta itum fresh mepik la pen kapre khiti itum revenue ke longji ke una jakong do check ason son ta kapre ka check do ison wetwe lason thak si jaru ta kapre itum tiki un lang parta exotic rice sokati kita kapre ka sokaki mede itum long meo sita la high long government itum phan itum manang pang tekte nang lang dun de la pen la high long pen nang apa ching tur ji phan itum han nang claim non bang itum long pilo ka plang tu itum along le along non bang ke company itum han ki kapari dengi phan si Karbi Anglong itum mas council tum poisa amen pen alang tum claim do non itum palm oil plantation po a farming alam nang palilo non la bang so farming ke claim ji phan Karbi atum ta ningkan ke ba phrang men kachar li diun tum dulo palm oil grower society budai tum dak Karbi Anglong nilina ne ke theklong dulo sita labang so society atum han paklem long lesi Karbi Anglong autonomous council pen NOC ki pidun thu bangke Godrej a company pan moal jong itu masar than pon West Karbi Anglong angkang pike Godrej a company tum han si palm oil a khiti ke klemi pan pekpon lo lason nak si East Karbi Anglong Patanjali mate Ramdev pan si pekpon tang lo te matha tha company yong si wang lo plo tang de la tum ke siri ke thom pli pho ke klemi pan kalilo thousand bighas along lesi la tum nang hangi thousand bighas nang hang loplo tangte hala so long le long ko mama la tum danji skill labor ami thang se chewanji itum Karbi atum inglong so tum claim nekte lai kiti athema itum ki claim the kiti jharu gati ki claim the kowe gati ki hanso gati ki ha orange gati ki itum claim the itum high skill training pura tunlo sell skill itum ke long tang
Sidal hai tum hanang paklem long lesi hala palm oil itum thek the pin akhiti hala bang nang paklem phan pronte labor ke hadang nang dun influx ke hadak alak a thousand influx nang dun lahai influx tum chedam lang ma chedam de lo kati CCI long itum cement factory long itum thek long lo ke wang ko ke amen ke cement factory po amen ben wang lo local tum han employment people po amen ben wang lo piniar ni itum CCI ang kang long itum ka cheplang chu bang ke tribal of voter dang minority cheplang dat boka jana long pini bang nang hai dat lalu mati kuplia homosti long no katikia khiti pen itum alada wan lo no katiki pen wan lo kumalo bihari tum han wan piniar ni kuplia homosti long tribal atum minority cheplang dat lasi laso palm oil khiti bang company phan karbengong turmas council tum gepek ni tum APHLC pen che donunde lapen labang so khiti ke claim ye phan me heno sitame kalide all party meeting hango kalte ko mama long leke pegi phan tame isi free prior informed consent halabang claim rat phan pachini det hai tum ratum e phan non ke bang jini kan prokep alle doji ma we ma halabang man pakla det lal adun thu longle lam plonte itum kele dam thu kela ke solar project 1000 megawatt solar project APHLC lapen karbiang long orat atok no atum kache song pen 4000 crores apoisa labang ke cancel det ADB pen ke kupie por lo ADB pen hada cancel det ke ADB pen ka cancel det theke lain lo ADB tum amithang report chelang lo council tum ka samit report ate ke hada ke wasteland thang tawe khiti bari thang tawe puse pulo siramel itum protest atum bang report submit lo hada ke zok khiti da do hana khiti da do setronela khiti da do check hirin da do hala bang so theklok pen ke Asian Development Bank bang la accept den lo because wrong sora revenue hadak pen economic hadak pen long pom bujini ama sila bang ke bang cancel den false report ke pia join lo lason da tasin ona kolang lin solar project ke wani pa bonglong terang tong ho terang rong teron rong long tong hala ton puthot 201 crores afan non ke ban chupen long le ka cho jorti ban ka bot ike nile to mako alang li thon condemn thilo athema labang so long le ilitum thang na long dunde solar project long nitum karbiang long media house pan chenglok kaduk we team karbiang long IT cell atmana nitum pulo jongsi solar project ke wan pen alle doji pulota doma awe mata nang litum mikir bamuni ayur solar project hadak langdamo hadak alli doma ima theklong ko nile tum damlo thegam long elo ni tum rathan paklang elo non karbiang long media house tum damo BJP IT cell tum hadak chedamo lapen BJP leader tum hadak chedamo mikir bamuni long bangko anse alli ke long ke doma kladak 300 400 asakuri nang PG wamen ke chak penon asar kuri ke long banget homet karbi inu dolo lata security guard lapen sidul kas atum bahini long lo lata security so chot lake private tumbang agency tum bang dorma lasi in short nil tum finally ki pukan tung bang hello palm oil cultivation apan company phan ki pin tum chedon dunde solar project puthot ke wan tu bori lake nil tum chedon dunde si nil tum pakla